Acuɣer i nhewwalen leǧnas, i sgermuden yigduden baṭel? I d-kkren igelliden n ddunit, i msefhamen s tdukli igeldunen, mgal Ameɣlal d Lmasiḥ-ines. Qqaren: Iyyaw ad nerreẓ leqyud-nsen, ad nḍegger akkin fell-aɣ ssnasel-nsen. Yettaḍsa win yellan deg igenwan, Sidi Ṛebbi yesmiɛlik fell-asen. Ihder-asen-d s zzɛaf, deg wurrif-is isserhab-iten. D nekk i yesbedden agellid-iw ɣef Siyun, adrar-iw iqedsen. Ad berrḥeɣ s usaḍuf n Umeɣlal. Yenna-yi-d: Kečč d mmi, d nekk i k-id-ifkan ass-agi. Suter-iyi-d ad k-fkeɣ leǧnas d lwert, d yixfawen n ddunit d ayla-k. Ad ten-tesdegdgeḍ s uɛekkaz n wuzzal. Ad ten-tneɣdeḍ am ubuqal n talaxt. Tura ay igelliden, sɛut ameyyez. Lemdet ay inzurfa n ddunit. Ɛebdet Ameɣlal s tugdi. Ilit di lferḥ s wergagi. Sellmet ɣef mmi-s, neɣ mulac ad yerfu. Dɣa ad tnegrem deg ubrid-nwen. Axaṭer deg yiwet n teswiɛt yezmer ad d-yekker wurrif-is, am rrezg n wid akk yeddurin ɣer ɣur-s.